Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. BJP CPM yakai phainai rokno chwng tini khabai khowai lamsao. Lamsao, lamsao. BJP CPM yakai phainai rokno chwng tini khabai khowai lamsao. Lamsao, lamsao. BJP CPM yakai phainai rokno chwng tini khabai khowai lamsao. Lamsao, lamsao. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Ano Ganganagar Gandatwisa Tipra Motha kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Ano Ganganagar Gandatwisa Tipra Motha kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Ano Ganganagar Gandatwisa kwbang vote percentage bai kwplai khlainai bai chwng jotono logi rwna dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Takhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Rang rikhe rang ladi Tipra Motha vote suklai de. Suklai de, suklai de. BJP rao rang rikhe rang ladi Tipra Motha vote suklai de. Suklai de, suklai de. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Tipra Motha. Jai. Tiprasa. Jai. Karon khe, aini mung khe Chandra Kumar Reang. Hwnkhe jemon chwng dirgo CPIM bai chwng purbe khe thalai no tong phai ha. Tak to, emon chwng pho dirgo aswk bosor mane baluk phai ha, arpho chwng kwbangma jaga pho chwng thang se hinse hwnkhe chini Maharaj ni netritwo o mane bini uansukma bai khe chwng khaphang khakchang bono bini khorang bai khe mane nahikye chwng bono khakchangye, bini loge o chwng tabo ma riphai ha. Khe bwskango chwng bo lama ya khe wngnai ya hiye chwng ma phai ha. Bwsa poribar, bwsa voter phai ha. Hwnkhe 30, mane 30 poribar hwnkhe 60 ta voter, 68 voter, 68 voter. Chwng joto chwng buktui buktui party ni phailai mi. BJP CPM ni party ni chwng phailai ha. Bari khakchangha tini chini Sidda para, VC ni under o je Bikram para. Robo keha joining soba tini sario. O joining soba o loge phaio chini Ata Nokul, chini joint chairman Ambasani, Dolai zone ni, angkhe loge tongo chini ex EM Mama Choron Joy, angkhe te chini robo block YTF president Phayung Topon Kumar Reang, angkhe chini secretary chini Phayung Urno, angkhe chini Phayung Agor Joy, angkhe te chini ro leaders te kwbangma chini loge tongo, chini TWF ni president Konita Reang, angkhe chini TWF district committee ni secretary Sidan Boti Reang tongpaio, aboni bo chwng joto leaders rok phaiye no chwng kha bai khu bai khe Maharaj no logi riye chwng bo 2026 general ADC election no chwng Maharaja no vote bang khe plai khe chwng chak khang hinya ye chwng suja Maharaj nangkhruini hino chwng brang no chwng kha bai khu bai lamsoha, abo bo chwng joto ni leaders ni wngye ang oro ni candidate Maharaja bai khe chwng himani wngye no brang no chwng lamsolaha, brang ni kosto apod bipod o je chwng maisao chwng brang no, brang ni loge tongnai, jeta Maharaj chwng no phrwng himo tongo je chini Tiprasa gorib, ma chaya, ma nungya, nok kwrwi, huk kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, twi kwrwi rokno brang ni loge o bacha di hin Maharaj chwng joto leaders rokno bung phrwngo. Aboni mote no chwng sbo swkang phai, sbo yogo phai chwng abo naiya. Kongthai bara Tiprasa mane Tiprasa. Chwng brang ni apode bipode je maisao klum ksa hospital de klai bro thang chwng brang ni loge tongnai. Aboni bo chwng brang no chwng tini no, tini chini chwng brang no thansa ni bo kok thangha ni mari o chwng brang no khaphang khakchangma bai kheno chwng brang no lamsoha. Ang bo chwng bwskango phano chwng boding khe chwng plai wngnai. Angkhe bo ADC election o chwng joto bo media nai tongnai rokno chwng kabungnai sara Tripura ni chini ADC area tongnai rokno chini 28 ta je candidate Maharaja je prarthi rimo candidate rimo jaga o joto jaga ni Tiprasa rok joto candidate no vote riye plai khe ni hiye chwng kok chai no bo joining soba o ni madhyome chwng brang no lamsok le laha.